Or bhí mé óg thug meamach saoil mé mó agus sigad an garbháin agus bhí mé dul amach trekking agus stiff mar sin agus son bhí grá mór go mán agus son bhí mé fécinn taiplas bhí aláin capal haimpel Somália sa raing agus thosta mé suas an sáile le John bhí mé anna óg. Maidin déilún ná thosta mé ag obair dom héin ní bhín aláin obair gom beidir trí nó ceithre capal sa lá agus beidir asal lá éigean agus son de mé ag obair gur má máistar héin feicúpa lá athá blianta gentig ag obair mar gawa. Ceithre bhliain tá má phrintíseacht caite go manis agus tá mé dul féisciú ruúa mí feabhra dúsa formanna ina skilling. Is upskilling Farrier cúrsa ann time ann agur gáileáid an mí. If it leid an lá ha míid sios sa fór ag obair agus déanamh crú agus chur crú ar capal agus gacrod agus an son ha míid sósta seamra ag fáileann faoi gacrod ó clúas sios go dtí cos agus an airable fiú. Tá mí feabhar an scrúdú scrite agam agus son tá mí stacadí seamra le tréad lia agus mé caint le tréad lia chuir sé siú ceistem faoi capal agus cad a déanamh mé. Is scrúdú an cruaig ham. Tá lán capal chunta farcláirge ag suas haimpel local agus ar srígadí carcaigh písa gomagus is anna bhór agus pint haimpel an sá. Na há mar scrúdú scríochna go fáim an písa papéir bhrálam máid ag obair lán ann haimpel na ringe agus dún ar a bháin agus mar a hagann sé tá an písa papéir agam is féidir dul an éanacht. Tá sé bhd níos éas níos go obair leis na capal ag crúdóireach nó gabhadh mar gacrad is sigad taobh an bhein tóg an taipil leiteach. A enbhfuil inis có beoga agus gacrad difriúil mar sin sé bhd níos éas cap. Ní bhétá ábhairt an job seo dhéanamh má bhfuil le grá mór go tá. Obair dachar agus if mar sin ach sprála an job.